Tervist! Me oleme Kumu 4. korruse püsiekspositsioonis Konfliktid ja kohandumised, mis annab ülevaate nõukogude perioodi Eesti kunstist. Nii et see algab 1940. aastate teise poolega ja lõpeb 1980. aastate lõppu 90. algusega. Ja püsiekspositsioon tähendab siin tegelikult ainult seda, et see on näitus, mis on pikemalt lahti kui tavapärane näitus, aga kindlasti mitte igavesti. Nii et nüüd selle näituse eesmärk ei ole kõnelda kogu tõde nõukogude perioodi Eesti kunstist. Me avasime selle 2016. aastal, nii et mõneks aastaks see ilmselt jääb veel ülesse, aga ühel hetkel ta kindlasti ka muutub. Ja püsiekspositsiooni teine eripära on see, et ta hõlmab sellist suurt ajavahemikku nõukogude perioodi Eesti kunsti puhul siis 50 aastat. Ja kuna nõukogude aeg ei olnud mingi homogeenne periood, vaid koosnes väga erinevatest etappidest, kui mõelda 1950. aastatele ja 80. aastatele, siis nad on üksteisest valgusaastate kaugusel olevad maailmad. Nii et sellel näitusel on mingil viisil ka palju väiksemaid näitusi, mis keskenduvad ühele või teisele fenomenile, perioodile või muule. Nõukogude perioodi väga sageli mõistetakse või nõukogude perioodi kultuuri mõistetakse läbi sotsialistliku realismi nõude. Et see oli midagi, mida justkui kunstnikelt ja kirjanikelt, teatriinimestelt, muusikutelt nõuti. See on osalt tõsi, aga samas see sotsialistlik realism kaotas oma sellise selgema sisu kuskil 50. aastate keskpaigas. Ja sellest ajast läbisid nõukogude ajakultuuri diskussioonid realismi üle, küsimused selle kohta, mida tähendab maailma realistlik kujutamine, mis on läbi ajaloo teatavasti väga palju muutunud, või see arusam sellest, milline on realistlik maailma kujutamise viis. Nii et tegelikult nõukogude perioodi kunst on väga mitmekesine. Ja loomulikult on nii kunstnike, kes siis teatud ametlikele nõuetele allusid või nendega kaasa läksid, on kunstikeks püüdsid nendest eemale hoida, aga igal juhul tegemist on kunstiga ja kultuuriga, mida kujundasid väga tugevalt teatavad ühiskondlikud survemehanismid. Nii et igasugune kunst oli nendega ühel või teisel viisil seotud. Ka see kunst, mis püüdis nendele mehanismidele vastanduda või nendest eemalduda. Aga võrreldes siis eelmise püsiekspositsiooniga teatavad uuendused, mis me tegime selle püsiekspositsiooni puhul, kõigepealt me lisasime siia teatud hulga 1990. ja 2000. aastatel tehtud teoseid, mis vaatavad tagasi nõukogude ajale. Just selleks, et näidata, et kui palju neid mäletamise viise on ja kui palju erinevaid arusaami on nõukogude ajast. Ja et meie eesmärk kindlasti ei ole kõnelda üht tõde tolle aja kunstist ja kultuurist. Ja teiseks me lisasime sellele ekspositsioonile sellise arhiivikoridori, arhiiviblokid ja siin esimeses sellises sissejuhatavas ruumis ongi näha kõrvuti kujundlikult seda, mis juhtus nendega, kes siia jäid ja teiselt seda, mis juhtus nendega, kes Eestist põgenesid või nõukogude liidust põgenesid. Siin on siis sotsialistlikud plakatid, mis kõige kujukamalt võib-olla võtavad kokku selle, mida sotsialism nõudis, ehk siis selliste teatavate ideoloogiliste sõnumite edastamist ja üldist optimismi, sotsialistliku optimismi sisendamist sotsialistliku ühiskonna ülesehitamisel. Ja siin kõrval on näha, siin arhiiviblokil on näha Erik Soovere fotod eestlaste põgenemisteekonnast läbi Saksama põgenikelaagrite kuni Ameerikasse jõudmiseni. Siin ühel fotol on näha, kuidas laevalt esimest korda inimesed näevad Ameerika vabadussammast ja viimasel fotol on näha siis see, millises ühiskonda nad jõudsid sellist täiuslikku American Dreami ja sellist täiuslikku ameerikalikku perekonda. Nii et see sissejuhatav ruum näitab siis seda totaalset lõhestumist, seda, mis juhtus maailmas pärast teist maailmasõda, kuidas inimesed sattusid elama kas vabatahtlikult või sunniviisiliselt täiesti erinevates ühiskondlikes süsteemides. See esimene ruum siin näitab siis 40. lõpu 50. alguse kunsti. Ja kuna see periood, kus Eesti kunstnikud pidid alluma sotsrealismi nõuetele, oli tegelikult see kõige karmim, rangem periood oli suhteliselt lühike,
siis seda kunsti ei ole meil väga palju või see ei arenenud või kunstnikud ei jõudnud seda lõplikult ära õppida enne, kui aeg juba muutus. Aga siin võib-olla kõige otsesemalt näitab seda, mida sotsrealism tahtis ja milline ta olema pidi. See Elmar Kitse ja Evald Okkase maal 1952. aastast Eesti punakaartlased Smolnais, mis siis võtab kokku sellise sotsrealismi põhilise paatuse. Siin on Lenin, Stalin, Lenin ideoloogina ülikonnas, Stalin elluviijana mundris. On Eesti punakaartlased või siis Eesti väeosade liikmed, punaarmees olnud Eesti väeosade liikmed kohtumas Lenini ja Staliniga. Aasta on 1918 ja mis näitab ka seda, et kuidas selline nii nõukogude võim, nõukogude ajalu kirjutus, kui ka nõukogude kunst kirjutas ümber või mõtestas ümber ajalugu sel viisil, et see sobitus tollasesse tänapäeva. Ehk siis see pilt kõneleb sellest, kuidas aastal 1918, mis enamiku eestlaste jaoks tähendas Eesti Vabariigi väljakuulutamise aastat, tegelikult progressiivsem eestlaskond käis juba Lenini ja Stalini juures, et valmistada mõtteliselt ette siis Eesti kunagist hilisemalt astumist Nõukogude Liitu. Aga kui vaadata siia kõrvale, siis see pilt on Leili Muuga kohvikus aastast 1956, nii et see on tegelikult kahe pildi vahe on 4 aastat, aga see näitab ka seda, see Leili Muuga töö näitab seda, kui kiiresti asjad hakkasid muutuma pärast Stalini surma Nõukogude Liidus. See pilt kujutab siis juunipöörat 1940. aastal Tallinnas, näitab seda kohvikust, mis enne 30. lõpus 40. alguses oli Kultase kohvik, hiljem oli Moskva kohvik ja praegu on Vabaduse kohvik Tallinna Vabaduse väljakul. Aga see, kuidas see pilt näitab teatavaid sündmusi, maailmast on sündmusi, on põhimõtteliselt teissugune kui selline sotsrealistlik kunst. Ehk siis, kui sotsrealist pidi olema ühemõtteline, selge ja ei tohtinud tekitada mingisuguseid kahtlusi, siis see pilt tekitab just nimelt kahtlusi. Ja ta näitab inimesi, kes on vägagi esindavad tegelikult sellist kodanliku kultuuri 30. aastatest, kes on natuke mornid, kibestunud, kahtlevad ja jälgivad siis väljas toimuvad nõukogude vägede saabumist. Nii et see pilt on ülimalt ambivalentne ja see sisu, mida ta toodab, on vägagi mitmeti mõistetav. Ja see pilt ei olnud kuidagi põrandaalune pilt, ta oli vägagi esile tõstetud sellises ametlikus kunstimaailmas. Nii et see näitab seda, et tegelikult see nõukogude maailm, kui üheplaaniline ta mõnikord tundub ka olevat, oli tegelikult pidevas muutumises ja oli tegelikult väga kompleksne ühiskond. Aga enamiku sellise nõukogude kunsti puhul ja eriti sellise varase sotsrealismi puhul on kõige olulisem oskus neid pilte lugeda. Sest need olid täpselt need pildid, mis iga pilt lõpuks manipuleerib vaataja, aga need pildid, sotsrealism oli mõeldud vaatajaga väga aktiivselt, väga jõuliselt manipuleerima. Nii et neid vaadates tuleb alati meeles pidada, et mis on nende piltide taga, mis on nende piltide eesmärk. Siin me oleme jõudnud nüüd natuke hilisemasse aega ja 1960. aastatesse. Ja see näitab siis seda, see ruumiosa näitab siis seda, mis juhtus Nõukogude Liidus Hruštšovi sula ajal, mis juhtus kunstis ja kultuuris. Ja see oli siis selline uus ühiskond, mis loodi siis, mida püüti luua pärast stalinismi hukkamõistmist alates 50. aastate teisest poolest. Ja mis puudutab kunsti, siis kunstis selgus, et see selline ühiskonna jaoks, mis siis Nõukogude Liidu jaoks, mis püüdis tolle ajal olla teaduslik tehnilisest revolutsioonist kujundatud, moodne, avatud, läänega rahulikult koos eksisteeriv riik. Et selle riigi jaoks selline Vene akadeemilisest kunstist ja peredvižnikute realismist inspireeritud sotsrealism oli katastroofiliselt vanamoodne kunst. Nii et mis siin toimub, mida kunstnikelt nõuti,
oli see, et tuli leida sellele sotsialistlikule sisule uus vorm. Ehk siis tuli leida uus moodsam viis kunsti teha. Ja nii, et kunstnike õhutati eksperimenteerima, õhutati otsima neid uusi vorme. Ja nagu ikka, et eksperimenteerimise käigus kunagi päris täpselt ei tea, mis võib välja tulla. Esiteks. Ja teiseks, kui üldine idee 60. Kunsti puhul oli see, et vormi muudetakse, vormi tehakse kaasaegsemaks, aga sisu peaks jääma samasuguseks, nagu ta oli, selline sisu peaks jääma ühemõtteliselt sotsialistlikuks, siis tegelikult vormi ei saa kunagi muuta ilma sisu muutmata. Ehk siis vorm ongi see, kus sisu väljendub. Aga kui siin ringi vaadata, siis siin on näha, et meil Nikolai Kormašovi kalurid on võib-olla üks kõige sellisem näitlikum karmistiilis töö. Ja karmstiil oli siis selline esimene moderniseeritud kunstivool Nõukogude Liidus, mis siis püüdis sotsialistliku sisu ühendada uute moodsamate vormidega. Ja need moodsamad vormid olid tähendasid siis sellist monumentaalsust, teatavad geometriseerimist, suuri värvilisi pindu, tugevaid kontuure ja muud taolist. Aga kui vaadata siia teisele poole, Nikolai Kormašovi 65. aasta tööd raudbetoon, siis siit on ka näha, kuidas läbi selle moderniseerimise, läbi selle vormijuuenduse tegelikult tekib, avaneb see kunst ka teatavatele uutele sisudele. Ja sellest pildist isegi kirjutati tollases kunstikriitikas, et tegemist on teosega, mis näitab sellist nõukogude ühiskonna ülesehitamist ja tegemist on ehitustandriga ja sellist progressiivset edasisammumist. Ja tegelikult iga üks, kes seda pilti vaatab, saab aru, et siin ei ole mingisugust progressiivset edasisammumist. See on suhteliselt nukke rängistav pilt, kus inimesed on üksi ja õnnetud. Aga just läbi selle teatava üldise ambivalentsuse, läbi eksperimenteerimise taotluse või selle eksperimenteerimise nõude isegi, muutus kunst märksa kompleksemaks. Ja kunstnikud ja kunstikriitikud ka õppisid ära tollel sellise võimudega läbirääkimise teatavad strateegid. Nii et tekkis ka tõesti uus diskussioonikultuur, kus tõesti kunst räägiti või teatud teoseid räägiti mõnikord päästeti läbi tõlgenduse, läbi rääkimise, sest tähtsaks muutus just see, mis kuidas suhte asja tõlgendada, mitte nii-öelda, mis see asi ise on, sest see, mis asi ise on, muutus vägagi mitmeti mõistetavaks. Siin ruumis on siis näha teine pool tolle aja kunstist ja ühiskonnast võrreldes siis esimese ruumiga, kui esimene ruum näitas seda nii-öelda ametliku või suurtel näitustel näidatud kunsti kogu tema mitmekülksuses, siis siin on pigem tööd, mida tollel avalikult ei näidatud. Ja sageli on küsitud, et miks siin saalis on nii väiksed pildid, et need olidki väiksed tööd, sest nad väga sageli, eriti kui vaadata siin Kaja Kärneri tööd või Valve Jaanuvit, siis need tööd olidki mõeldud väga sageli näitamiseks väga väikses seltskonnas ja väga väiksele sõprade grupile. Kaja Kärner, Valve Jaanov ja mitmed teised kunstnikud, Silvia Jõgever, Heldur Viires, Valdur Ohakas, kuulusid nii-öelda Tartu soosteri, Ülo Soosteri sõpruskonda. Ülo Sooster oli siis selline võtmefiguur, kes elas alates 56. aastast Moskvas, aga käis väga sageli Eestis. Ja oli selline infovahetaja, selline Moskva põrandaaluste kunstiringkondade ja Eesti kunstnike vaheline infosild. Sooster oli väga pühendunud surrealist ja levitas siis ka sellised surrealismiga seotud ideid Eesti kunstnike hulgas. Aga mis on selle Soosteri sõpruskonna puhul oluline, on see, et nemad olid üle elanud selle, et üks osa sellest sõpruskonnast eks siis ka Sooster ja Viires Saarts ja mitmed teised olid saadetud ühe teatud sellise mitmemõttelise nalja eest vangilaagrisse Kasastani 49. aastal ja tulnud sealt küll tagasi 56. aga see on see kunstnike põlvkond veel, kes elab ikkagi suhteliselt sellises pidevas hirmus. Nii et nad tegid 60. aastal, kui
kui olud läksid vabamaks ühe näituse, Tartu 8. keskkoolis said selle eest kõvasti karistada, mitte väga kõvasti karistada, aga igal juhul see keelati ära. Ja pärast seda nad ei näidanud väga pikalt oma töid peaaegu kuskil ja tulid välja võib-olla seal 60. lõpus, 70. alguses alles. Nii et see on, miks ma sellest räägin, see on selline põhimõtteliselt teistsugune reaktsioon ja teistsugune psühholoogia kunstnike puhul, kui ütleme põlvkond hilisemate 60. aastate kunstnike puhul, kes väga teadlikult juba mängisid võimudega ja kes ei kartnud enam, kes ei olnud kasvanud sellises absoluutse hirmu ühiskonnas, või kui olid seal väga väiksena olnud selles ühiskonnas, sest nende täiskasvanuks saamise aeg oli, ajal oli maailm juba hoopis teissugune. Ja kui me astume siit edasi järgmisse ruumi, siis siin on näha kõigepealt Ülo-Soosteri tööd, aga ka üks vägagi tähendusrikas töö, Ilmar Maalinilt. Ja see Maalini pilt on iseenesest tundub väga lihtne ja peaaegu nagu mitte midagi ütlev, aga see on tegelikult väga võimas teos selles mõttes, et ta võtab kokku väga palju sellist 60. aastate lõpu kunstis toimuvat. Ühest küljest Maalin oli ka väga huvitatud surrealismist. Käis Rootsis, Stockholmis 65. aastal, oli väga inspireeritud nendest surrealistide töödest, mis ta seal nägi. Teisest küljest oli nii Maalin kui mitmed teised kunstnikud vägagi huvitatud ka sellisest tollasest nõukogude ühiskonna teaduslik tehnilise revolutsiooni ideest ja sellest, kuidas maailma saab vaadata erinevatest perspektiividest. Nii et see töö on siis ühest küljest on nagu läbi, see maapind on kujutatud nagu läbi mikroskoobi ja see taevaosa, mis siis näitab kustuvat või plahvatavat päikest, on kujutatud just kui läbi teleskoobi. Samal ajal see pilt muutub ka kolmemõõtmeliseks, seda on tõesti tehtud, on ehitatud see päikese ümber olev ratas, on selline kolmemõõtmeline hõõguv serv. Ühest küljest on tegemist sellise filosoofilise maailma lõpu kujutisega. Teisest küljest aastal 68, Praha kevad on tulekul. Ja hiljem ka seoses Praha kevade lõppemise, luhtumisega tekkinud pettumus. On tulekul, on kuidagi õhus, on väga palju õhus. Ja lisaks 68. aastal ilmus ka eesti keeles Rachel Carsoni raamat Hääletu kevad, mis algselt ilmus 62. aastal ja kuulutas siis ette sellist ökokatastroofi tulekut. Nii et see pilt võtab mingil viisil kokku sellise 60. aastate lõppu sellise elevuse, ärevuse, pinged ja sellise üldise ka filosoofilise atmosfääri. Nõukogude aja peavoolu maalikunsti ruumist, kuhu võib korraks sisse vaadata, siin on Jüri Palmen, Võldroos, ja tiid pääsuke, ilmselt kõige populaarsemad, nõukogude ühed kõige populaarsemad nõukogude maalikunstnikud. Ja siit on näha ka, mida tähendas selline nõukogude 70-80. Aastate peavoolu maalikunst. Ta tähendas maali, mis on ühest küljest väga tundub väga jutustav. Ta tundub, et ta kõneleb väga palju. Siin on tohutult palju sümboleid, metafoore, sellised visuaalseid paradokse ja kõike seda. Nii et ühest küljest see maal kõneleb väga palju ja samal ajal on väga, väga keeruline aru saada, millest ta täpselt kõneleb. Ja see on midagi sarnast kunstis nagu fenomen, millest kirjanduse puhul räägitakse ridade vahele kirjutamisest või teatris ka ridade vahel rääkimisest. Et see on seda laadi kunst, mis on selline, tõuseb nagu oma igapäevasest keskkonnast mõnevõrra kõrgemale, tegeleb mingite abstraktsete inimlike filosoofiliste probleemidega ja samal ajal loob vaatajale selle võimaluse tõlgendada, aktiivselt tõlgendada, sest et sellised otsased ühemõttelisi sõnumeid sellis kunstis ei ole. Ja see oli see, milleks suuresti oli vaja nõukogude ajal kunstiga, eriti hilisnõukogude ühiskonnas, teatavaks selliseks kommunikatsiooniks, kus tõde ei ole ühene. Et see on täpselt see põhjus, miks surrealism oma kõigis võimalikes avaldumisvormides oli nõukogude ühiskonnas väga populaarne, sest ta andis võimaluse näha maailmas või kõnetada maailmas sellist tumedamat, hämäramat ja ratsionaalsemat poolt. Seda, kus vastused ei ole selged, kus asju võib mõista mitmeti, kus inimene on keeruline ja kompleksne olevus, mitte,
mitte selline ühemõtteline, üheplaaniline nõukogude inimene, nagu seda sooviti luua. Siis me jõuame nõukogude popkunstisaali, mis on küll väike, aga tähelepanuväärne. See on siis see kunst, mis mingil viisil oli kontaktis või sündis koos globaalse popkunstiga. Ja popkunst tõesti oli, ta on ühest küljest selline puhtalt lääne ühiskonna või selline Lääne-Euroopa, Põhja-Ameerika ühiskondade fenomen. Ta sünnib siis sellise tarbimisühiskonna teatavast üleküpsemisest ja mängib selle tarbimisühiskonna kujunditega, ühest küljest neid nagu fetišeerides, teisest küljest neid kritiseerides. Ja nõukogude ühiskond ühest küljest loomulikult oli väga erinev lääne ühiskonnast ja teisest küljest ka võib-olla mitte nii väga erinev. Et põhimõtteliselt kõik see selline asjade ihalus, tarbimise kirg, kõik see oli väga omanega ja ka selline väike kodanlikkus oli väga omanega nõukogude ühiskonnale. Ja tänu sellele on see nõukogude pop ühest küljest, ta on spetsiifiline, lokaalne. Tema kujundid, ka tema kohati sellised sõnumid või agendad on teissugused kui lääne popil ja teisest küljest. See oli ikkagi veel, need tööd sündisid sellises 60. aastate lõpu 70. alguses maailmas, kus tegelikult Nõukogude Liit oligi suhteliselt ikkagi veel avatud võrreldes hilisema ja võrreldes varasemaga ja oligi teatavast sellises mõtestatud kontaktis muus maailmas toimuvaga ja muu maailma kultuuris toimuvaga. Nii et see, kus äkki Nõukogude Liit muutus täiesti sumbunuks ja oma mahlas olevaks, see juhtus kuskil ikkagi 70. aastat teisel poolel. Aga see aeg on siis see sellise globaalse popi aeg. Eesti kunstnikud siin, Leonhard Lapin, Kaljo Põllu, Jüri Arraka oma värestes töödes, ühest küljest siis kasutavad selliseid kohalike kujundeid, materjale, aga kohati nagu Kaljo Põllu puhul eriti ka näha ikkagi ka väga ühemõtteliselt võtavad kontakti muu maailma kunstiga. Nii, siit me möödume sellisest saalist, mille nimi on esteetilised universumid, mis tegelikult on selle sama popi põlvkonna natuke teistlaadne väljund. Need on need samad ka samuti 60. lõpus alustanud kunstnikud, Tõnis Vind, Toomas Vind, Tail Vind, Jüri Arrak veelkord, Malle Leis, kes samal ajal, kes siis sellise popi kogemuse pinnalt hakkasid arendama välja siis teatud oma selliseid esteetilisi süsteeme ja neid väga veendunult järjekindlalt ellu viima ja kujunesid siis või said tuntuks siis ka just nimelt oma nii-öelda käekirja või oma teatava sellise visuaalse maailma kaudu, nagu Malle Leisi tööd võib väga lihtsalt ära tunda alati või Jüri Arraku tööd või ka Tõnis Vindi tööd võib suhteliselt lihtsalt ära tunda. Ja siin me jõuame 70. aastate saali ja siin on näha 70. aastate Eesti kunsti ja sageli ka muu maailma kunsti kahte väga erinevat poolust. Üks on selline konseptuaalne, väga minimalistlik, mustvalge, nagu siin selles ruumi osas on näha. Ja teine on ülimalt värviline, ülimalt selline visuaalselt lopsakas hyperrealism. Et need on selline 70. kaks poolust, mis osalt eksisteerivad kõrvuti. Osalt järgnevad üksteisega või vahetavad üksteist välja, aga siin võib-olla selle konseptuaalse poole juures on Raul Meele Täringud ja Raul Meere konkreetne poeesia samamoodi midagi sellist tähenduslikku, eriliselt tähenduslikku, sest need Täringud tehti tegelikult, meil tegin need 69. aasta Tartu Ülikooli kohviku üheks näituseks ja need Täringud olid mõeldud mitte eemalt vaatamiseks, vaid publikule mängimiseks. Ja loomulikult, mis juhtus siis, et need Täringud lõhuti ka selle sama näituse käigus ära. Aga mida see näitab, see kunstniku poolne akt, et ta ei loo mitte teost, mida ei tohi kunagi puutuda või millest peab eemale hoidma, mida peab kummardama, et ta loob vastupidi sellised asjad, mida võib puutuda, millega peabki mängima. See näitab sellist kunstiteose
põhimõttelist ümbermõtestamist. Ja seda teatavad sellist sammu selle poole või küsimus selle kohta, et mis see kunstiteos üldse on, et kas see on midagi sellist, mida tuleb kuskil kõrgelt ja kaugelt jumaldada, või on see midagi sellest, millel võib olla selline otsene seos meie igapäeva eluga. Aga kui siit edasi astuda, siis me jõuame hüperrealismi ruumi. Ja hüperrealism oli nõukogude aja kunstis mitmel viisil väga tähenduslik fenomen sellepärast, et see oli esimene kunstivool, mis mõtestas täielikult ümber või astus dialoogi sellise nõukogude kunsti nüüd ametliku realismi nõudega. Nagu räägitud alguses, et nõukogude kunstiteooriad läbisid diskussioonid realismi üle ja küsimus selle järele, et mis on, milline on realistlik maailma kujutamisviis. Ja kõik sellised kunstivoolud alates kuskil 60-ndatest sellised noorte põlvkondade kunstivoolud püüdsid realistlikkuses käest põgeneda. Kõiki huvitas abstraktsionism, surrealism, kõik muud sellised nii-öelda keelatud või poolkeelatud kunstivoolud. Ja hüperrealism äkki tõi selle realismi kunsti tagasi, aga tõi ta tagasi mingil äraspidisel viisil. Et see on isenesest vägagi selline, et on popist välja kasvanud vägagi ameerikalik kunstivool, mis siis jäljendab fotot, mis ei jäljenda mitte tegelikust, vaid fotot ja laiemas plaanis kõneleb sellest, kui palju on meie tegelikkuse tunnetus mõjutatud foto- ja videokujutiste poolt. Aga nõukogude keskkonnas, kus siis noored kunstnikud väga agaralt haarasid sellest hüperrealismist kinni ja püüdsid ja väga palju kauem kui kuskil mujal sotsialistlikus ühiskonnas tehti sellist hüperrealistiku kunsti, et nende jaoks oli see mingisugunegi viis, ikka tegemist on väga sellise konseptuaalse kunstisuunaga, nii et viis luua dialoog oma kaasaegse maailmaga ja luua pöörata tähelepanu oma keskkonnale, oma sellisele ümbrusele ja mitte ka põgeneda tingimata sellisesse abstraktse kunsti või surrealismi sellistesse loodud oma maailmadesse, vaid mingil uuel viisil maailmas toimida. Ja nõukogude sellises ametlikus kunstikriitikas väga palju arutati hüperrealismi üle ja küsiti ka seda, et kas see on üldse kohane nõukogude kunstile selline maailmisviis. Ja põhimõtteliselt järeldus oli see, et päris kohane ta ei ole, sest ta on liiga külm, liiga kalestunud ja et nõukogude kunst peaks olema rohkem selline angažeeritud, rohkem mingile sõnumile orienteeritud. Aga samas oli see kunst märksa parem kui abstraktne kunst või surrealism, nii et põhimõtteliselt oli see lubatud ja sellepärast ka väga paljud kunstnikud seda tegid. Ja nüüd me jõuame 80. aastate saali, 80. lõppu, 90. alguse saali, mis koosneb kahest osast. Ja kus siis on näha palju tormi ja tungi. Ja palju sellised kummastavaid, võimsaid teoseid. 80-ndatest üldiselt kõneldakse kui sellisest kaheks jagatud, mõtteliselt nagu kahest osast koosnevast perioodist. 80-ndate algus oli kõige sügavam stagnatsiooniaeg, kus ka kunstis tundus, et kõik on juba valmis saanud, midagi eriti ei toimunud Eesti kunstis, siis Eevi Pihlak küsis 1980. aastal, kunstiteadlane Eevi Pihlak küsis kuulsa küsimuse, kas Eesti kunst on valmis saanud. Pärast seda sellist 60-70-ndate sellist tohutud elevust ja väga palju siis uusi nähtusi kunstis 80-ndate alguses kõik justkui seisis. Ja sellest tekkis kunsti palju selliseid mütoloogilisi või selliseid ka mingid oma mütoloogilisi teemasid, kus kunstnikud hakkasid looma mingisuguseid suuri selliseid oma ilmu, millel ei olnud ümbritseva tegelikusega midagi eriti pistmist, pärast, et see sama tegelikus oli muutunud selliseks igavaks ja paigalseisvaks ja oli kantud sellest tunnetusest, et iga päev ilmub sama ajaleht, sama sõnumiga, mitte midagi nagu nii ei muutu, välja siit ei saa.
Ja 80. teine pool vastupidi oli see aeg, kus toimus juba nii palju, et sellel oli kunstis väga keeruline reageerida. Nii et 80. lõpus oli kunst sellises teatavas peataolekus ja siis tuli muidugi kunstiga seoses sellise rahvusliku liikumise kõrgajaga, aga tõesti päris palju selliseid otseselt Eesti mütoloogiast pärit teemased. Nii et see on sellise mütoloogiate ajastu, selliste oma mütoloogiate, mingiste üldiste mütoloogiate, konkreetsete mütoloogiate ajastu kunstis. Ja võib-olla kõige huvitavam nendest mütoloogiatest on siin Raul Rajangu. Rajangu oli ise õppija kunstis, nagu väga sageli juhtub kunstis, kui tundub, et selline nii-öelda ametlik institutsionaliseeritud kunstimaailm on ennast kuidagi tühjaks kurnanud, ammendunud, midagi eriti enam ei toimu, siis tulevad alati kõrvalt mingisugused sellised iseõppijad väljas, kunstimaailmast väljas pool olevad inimesed. Raul Meelga oli iseõppija samamoodi ja kuidagi elavdavad või elavdavad seda maailma või panevad midagi toimuma. Ja Raul Rajangu see teos assamblaaž nimega kunstnik Raul Rajangu ja abiliste saabumine Viljandisse loob siis tõesti sellise täiesti sellise hullumeelse oma mütoloogilise maailma. Selle pildi ülemises serves on Viktor Vasnetsovi 19. sajandi lõpu maali põhjal tehtud vaip, mille siis Rajangu on ümber mõtestanud iseenda ja tema abiliste saabumiseks Viljandisse. Siin kõrval on veel üks vaip, siin all on kujutatud siis pooleldi ruumiliselt ühte maja Viljandis, mille keldris väidetavalt oli Viljandi KGB kontor. Siin maja eest seisab väike figuurikene, keda on kirjeldatud õde jutana. Ja siin on palmipuu ühes servas, on kastiauto ja nii edasi. Nagu see maailm koosnub väga paljudest sellistest väikestest elementidest, mille tähendus selline üks tähendus või algne tähendus või kunstniku poolne tähendus võib olla teada ainult Rajangule endale ja samas saab iga üks seda lugeda väga mitmesugustel viisidel. Ja nii, et ta toodab teatavaid tähendusi, seda laadi kunst ka juba, mis ei püüa olla uuenduslik mingisuguses vormiuuenduse mõttes, mis vastupidi laenab ajaloost, laenab igalt poolt kujundeid, laenab füüsilisi objekte oma teosesse, läheb mõttes tagasi ja loob sellest siis mingisugusegi uue terviku. Nii et on selles mõttes kogu selle 80. aastate tormi ja tungi arvestades on see väga iseloomulik teos sellel ajale. Siis siin on näha sellist 80. aastate teatavad veel laiendust sellele mütoloogilistele teemadele kunstis. Ja see saal on nagu mõtteliselt näitab sellist metafüüsilist ja kehalist poolt olla ja kunstis. Sel taga on Mari Kurisma väga kaunis selline metafüüsiline maal, Seinte Leve Kask, Urmas Viik. Ja siin keskel on Anu Põdra skulptuurid, mis on 80. aastate kunstimaailmas väga erandlikud. Ja on ka väga erandlikud, mitte ainult kuidagi Eesti kontekstis, aga ka tollest sotsialismi maade kontekstis ja väga relevantsed ka kaasaegse kunsti keskkonnas. Et need on skulptuurid, mis ei ole sellised monumentaalsed, õilistavad, pühitsevad skulptuurid, vaid skulptuurid, mis on tehtud aga sageli väga sellistest igapäevastest materjalidest, tekstiilist, nöörist, plastikust, karvadest, nahast. Skulptuurid, millel ei ole nagu sellist ühte püsivat vormi, vaid nad pigem nagu muutuvad osaks sellest igapäevasest maailmast või valguvad kohati, tundub, et valguvad laiali või kukuvad koost peaaegu. Need on sellised haprad, kehalised või kehaga seotud, mingil viisil kehalisusele osutavad objektid, mis olid siis tolle ja ühesküljest tolle ja kunstis erandlikud ja mida samas on avastatud nüüd hiljem. Ja toodud välja üha enam, nii et Anu Põder on üks nendest nõukogude aja kunstnikest, aga tegelikult on need ilmselt kui veel, kelle tegelikult kõige paremad ajad on võib-olla veel ees, kes alles tuleb nagu leida sellest ajaloost ja anda neile tähendus või tähendusi nii, et nad muutuksid kuidagi kõnekaks relevantseks meie tänases maailmas. Ja sellega ma arvan, et ongi kohane lõpetada.
See neljanda korruse püsiekspositsioon jääb kindlasti avatuks ka pärast kriisiaega. Ja kuna ma täna rääkisin tõesti ainult väga väikesest osast töödest ja libisesin paljudest asjadest üle, siis te olete väga oodatud seda näitust vaatama, siis kui Kumu uuesti avaneb. Aitäh kuulemast!